Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Yan. Maray na Miyerkules na pagkaaldaw sa Indogabos sa mga paraan tabay. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia asin kan sosyudad. Kasabayan pagirumdum sa paghampang nyato kay ning kaaldawon dapat perming mahal na Diyos an ipigpaenot nyato sa gabos. Fetsa 30 kan Marso 2022. Miyerkules aldaw kan satong mahal na inang Santa Maria. Pasalamat damang tabi kita kay Mama Mary, our Mother Perpetual Help Novena. Sinpadalos kitang mga G makimaherak na malampasan ta na ining kadipisilan kan pagbuhay-buhay. Asin padalos kitang giyan proteheran kan kagurangnan sa paagi kan intersesyon ni Mama Mary. Happy birthday po sa nagsiselebrar ngunyan kan kumpleanyo. Special mention sa tuyang amigo, barkada, dating BC Alcalde, si si Sir Bitoy Naroses, Chief of Staff man ni 2nd Congressional District, Congressman Joey Sarte Salceda. Sir Bitoy Naroses, happy birthday tabi sa imo. Kumusta man sa familia? Budak kay dati man na Vice Mayor Atin Roses para dangog niya to ini tabi. Mga barkada ta. Ini si Sir Bitoy dati tama na pag-iriba sa 97.1 OKFM ngunyan kaito WGBFM. Yan. Birthday tabi ngunyan kan sa muyang pag-iriba mandigdi dati sa WGBFM ngunyan OKFM. Si Bitoy Naroses, Sir Bitoy, dating BC Alcalde man kan syudad, ngunyan Chief of Staff ni Congressman Joey Sarte Salceda kan segundo distrito ni Albay. Happy birthday tabi, sir. Kasuhapon sa birthday man ni SM Sugar Asukar. Belated happy birthday tabi, Sir Mark SM Sugar Asukar Dinglasan, ha. Salamat duman sa masiramunon na pangudtuhan na nagi kong pamanggihan nakalibre so sa kuyang kwan sa pampang papa tapos igwa pang tada na ngop drinks sinindikato ni Angel na mustasa. O yan, papakinabangan niya ngunya na udto. Salamat. Belated happy birthday, Sir SM Sugar Mark Dinglasan Asukar. Sundo man kitang 10:30 tabi nin pagkaudto. Magandang umaga, Doc Philip Roa. Kasuhapon, sabi ni Doc Philip, good morning Papa Pio. Di ko niya nakilala yung boses mo pag intro. Ibaan niya ang modulation, lalo anyang gumanda. Nadadaya Doc Philip sa ekipahe. May bagong ekipahe naman si Bunjing. Aram nindo padaba kami nara Madam Brenda boda nara Sir Nonoy. Dahil nanggad pipabayaan ang mga ekipahe. They're never contented kung bako po quality ang nagluluwas. Ano Bunjing? Kaya o yan o, tinawan si Bunjing ning panibagong ekipahe dyan sa technical control. Sa diton sana pero tian. Kaya Doc Philip, ganito po ang modulation ng mga boses namin. Ganda umaga Doc Philip Roa. Tingog kan banwan sa good 10:30. Katuwang ang tropa. Pading Jomar kumparing al kumpadreng Jimmy.
Padingal armaryo, padaba takabaga padingal. Day ka garing nagkukan, day ka nagsisigmok lamang padingal. Padingal, padabaon takango niya na aldaw. Pagkapiha daw ako padingal lamang. Si Luans Buda si Ands. Sa Manibela Henry De Boy Mata. Sa technical control, ang samoya pong Chief Tech, the ever reliable Mantabi. Pag-abot sa technical, the Chief Tech, the big man himself in the house, Ramir Bunjing Tanay. Sa newsroom, ang sadit sana pero talagang tian ang samuya pong malalauman. The man with an eagle eye, pag-abot po sa sumada lokal, bareta national international na igwang efekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual asin komunidad, nasyon asin kinaaban. News Manager Mardela is the name. Production Center si Angel Mustasa. Ang samuya pong anghel na buminaba hali po sa Kagbakong. Angel Mustasa is the name. Sa broadcast mi Mantabi, kung sa AM band, yaon dyan si Chief Tech Bunjing Tanay. Sa broadcast mi Mantabi, in full digital high definition stereo. Sa internet worldwide, yaon dyan si Tricia Buda si Richard. DCGB News Online, Buda DCGB sa YouTube. DCGB Legazpi City. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning po. Ansa ko yung numero 0961-759-0888 sa Smart. That 0961-759-0888 sa Smart. And sa Globe 0926-0156-020. Sige tabi, sana yaon may nagarantabay lamang sa tuya dyan. Legazpi Albay daraga, bilog na lugar kan Segundo Distrito, Premier Distrito. Good morning dyan sa taga-Tabaco. So nakaantabay sa 106.9 WGB-FM. Ang nadadangog po nindo, sundo alas 11 ning udto ang DCGB. Maray na agad dyan sa gabos na taga Premier Distrito kan Albay. Specialmente sa Tabaco, maray na aga sa indo dyan kay Vice Mayor San Pablo, kay Mayor Crisel na Lagman Luistro. Good morning. Buda sa familia San Pablo, kay Buboy Gabos na tabi dyan sa Tabaco. Mabuhay ka mo. Maray naga kay Senyor King Reginaldo. Happy birthday man da tabi. Sabi ni Migong King Reginaldo, Sir Bitoy, happy birthday da tabi man sa imo. Sabi kan sa tuyang amigo si Senyor King Reginaldo. Maray na aga sa nakaantabay diyan sa DCGB News Online, hali sa Pilipinas. Good morning. Isihon ta muna ang bungkaras kan mga storya dyan sa luwas. Pading Jim, anong dispatcho? Go ahead. Yes, salamat tabi pa rin. Maray na aga sa mga parantabay. Sarong kandidato digdi sa sarong munisipyo sa 3rd District, palibas sa mapista sa sarong arayong barangay. Nag-sponsor tabi pa din in Bikini Open. Alawig na panahon dahil kita nakain. Anoan? Anong pig-open pa de? Anong pig-open? Aram mo man sa kung ano ang nasa lawag kan Bikini. Anong pig-open nga ni pa de? Bikini nga ne? Dahil ko man aram kung ano ang pig-open ang dumaan. Istorya mo, haloy na panahon. Pagarog ka ne, gari magnet yan tabi pa di sa tao. Lalo na sa mga arog sa imong mga nasa millennial. Panagusa. Kanayon, campaign period ba gano'n yan? Bikini Open. Campaign period, sabayan mo Bikini Open. Ay talagang, sabi nga ni kung sa mga parasira, laraw yan. Gipaw. Ngunyan. Saan mangyayari?
dahil kita pwede manggit ning gito. Magkaw sa inining kariribukan, wala kong replacement. Naisihan ini tabi padikan mga kakontra-inkante Oho. na natural sa naan laban Okay. sa pagkampanya. Mhm. Kunyan, so mga kakontra-inkante na mga politiko, Oh. ang ginibo, inabisuhan sa alkalde. Ano yun, Mayor? Igatugutan mo? O, ganyan pwede. Kaya man nga approval ka ng IETF. May kuwan ba nga alert level 2 pa nga kita? Oho, oho. O, dahil nga ma-regulate ang tao kaan kung may mga nagbuburuka-buka dyan. Alam nyo na, kumpadre. Igwaning kandidato para alkalde. Bako alkalde, Bako- nababa sa alkalde. Hababa sa alkalde. Oo. Ngunyan, natunugan, mapa-open kan bikini, bikini. Sa inan. Sinumbong sa alkalde. Alkalde, shh, may open bikini. Sabi ka na alkalde, ha? Di pwede! Inosip. Inosip. Kang kalaban, oho. Ngunyan, inosip sa Comelec, inosip ang ginibo kan alkalde, inosip sa Comelec, Oho. taan ginibo, pinakiurunan kan alkalde. Oho. Dahil ngayon pwede ta. Ano yan, may pinag-aandaman kita bagang virus, Oho. dahil pwede naroon ka kuhan, mga aktibidad. Oho. Dengan campaign period nga. Di ka kontra-inkante. Dahil man, nakipulis pugusan. Ayun, sa aga na ngayon, naka-queue na gabos. Preparado na gabos. Ready na sa mga i-open? Yan. Naka-queue na. Nakulo na ngayon na kayo. Nagpara-imbita. Sa dispiras mo niya. Ngunyan na bang ginitabi pa dahil mangyayari? Giinging mo sa kukonsay na. Pagkatapos ka report mo. Inging mo. Kita sa Ngunyan. Agriliway na. Ngunyan tabi pa dahil. Di. Sabi man kan sa mga apil man duman sa mapabikini open. Yan. Aha. Enjoy mo na nga mga kakalaban mo ngayaan. Killjoy. Di, mas dakul duman sa ibong. Dahil man itong, dahil man pwede niyang sa yumahan ito, ngunya na bang gina? Nakaredy na. O kiriglaan man sa natunugan man kasuhapon, nagkampanya man sa ibong. Oho. Natunugan Yan. na may pabikini ngaya. Uni ang mission ta, pade. Ihilingon ta kung magbalgar sindakan violasyon dapat presente kita duman. Kunyan, Yeah. isinumbok na sa Comelec. Ang sabi kan Comelec, sa indo na ngayon kung Oho. sa local government ngayon. Ang ginibo, isinumbong sa polis. Nga, isinumbog sa pulis. Isinumbong sa DILG. Oho. So kuning kaso ngayon, malawos yan, tugo, makalusot yan. Oho. Kung ano ang mangyari dyan, bahala na ngayon kamukha. Hindi kami mabasol na. Yan. Di entonces may posibilidad na malawos. Taday man nagpupugol pa. Para pa pagpupugulan ka na alkalde, di ka kalaban baga ito. So, mga kalinyaman ka to. Iba pamili ngayang medyo, kuwan ini, pato. Adi, balang ya mo. Kung nilawot sa nindo yan, basta sa polis, DILG, aram na yan. Sa in mangyayari ing musako tahilingon ta kung talagang magbalgar sinda. Oo, kanya. Sa aga, aramon ta, kung nalawos ini, uday, ta kung malawos ini, magiging prelude ini sa iba pa. Bakong sa aga, bakutang sa aga ramon. Ngunya na bang kita ramon pa din Jimmy? O di, para mo sa mobil. Mailing kita. Dahil ko di pari sa mobil, makunyag kang tawo. Ay, tama nini. Mauli kita kayo ni sa aga na. Dako lang nagubuluntad na maiba. Gulpe na pa rin po. Gulpe na. Tadumugo ni eh. Alawi dun baga sa pandemya tabi pa day. Duwag taon. Ngunyan, dakol ang curious. Oh. Masking ani ka, curious ma'am. Bikini open. Duwag taon na paha. Ngunyan, kung siniram-siraman mga guminulpiyon sa tao, kaso, bikini, ipinali kan kandidato. Alihan na ngayon. Oh. De,
O dahil na magmobil, magamit kita ng unmarked vehicle. Yan. Baka, Oy, sabi ni Angel. Yan. isa na may auto dyan na daing marka. Oho. Okay, BP? O nya, budak ko, day pwedeng din ilabos ta. Ya, ano sa mga ma-open. So, Pwedeng may mga dayo ini ta. Oo. May kino-open may dayo ini. igo ayan. Dali-dali igig mo sa ko. Tadawang taon. May kwan ini an barangay kani. Ah. Digdi sa third, may kaparehas na barangay dyan sa Ligaspi. Pasiring sa first district. Anong mga barangay sa Ligaspi? Pasiring kang first district. Anong mga barangay sa Ligaspi? Rawis. Ano? Malanguran sa nisip mo talaga. Natumbok mo. Mas naiyan pa din. Sige. Kung sila lamang. Sige. Balan. Apo dan ko sa chief of police dyan na banggi. Aha. O kaya sa DILG ko, linaw sir, o dae. Sa aga, maisihan mo. Sa programa mo, manggiray ko inilaw. May balido sindang misyon sa Banggi. Hilingon ni Chief of Police mismo kung malalawos. Yo? Pero dahil siya magpa-isi incognito sana. Yan. Buda so DILG incognito. Kung malawos, di ba? Yan. Kung dahil malawos, hindi, sana ko na mangyayari. Kasi dakol na nag-expectar kayo ningon niya na banggi. Dakol na. Gulping mo niyan ang nag-iisip na ning alibay. Saga pista na. Iyo, buda gulpin na niya nag-isip, ano da i-alibay kay Commander? Baka, may meeting nga kami duman sa Unibanggi. Paapod nga ni Unio sa grupo mamiriting. Bako Baka, sa mga kakontrengkanti kaning politiko, mamonitor, di malas nga, grabing tao. Pwede, di man nga na kontrol, di mapabikini man nga kita sa masunod lugod. Yan. Waragas na ini. Kasi ngunyan, baga panahon ki mga pistan ki barangay. Correct. Dapat, paano na kumbaga testing ini. Testing. Buda sa mga misis dyan ha. Kung igwang magpaaram sa indong mga mister dyan sa Rawis, kan sarong lugar dyan sa 3rd District, investigar ning maray kung masain talaga. Bako, dyan na banggi. Hindi kaya kita pwede magpangaran naman yung baga kikandidato politika. Ano na dahil sa kayanan. Agkuhan. Sige. Firma. Basta yan tabi pa monitoron talang kung malawos o dahil. Yan. Nasigurado mo yan sa mga mabuka-buka. Yaw na ito. Iya, preparado di nagbubuto. Makarigos ito mga puro clock. Yung minasalita di si GB yun. Alamat kumpadreng Jim. Garo bagay Angel Suna sa prison, sa mga prisong mga lalaki. Nasa la prisuan 2 taon may naglaog na magayon nars na pertihon. Biyong nagkurul-kurul sa uy na. 2 taon. Zero ang laban. Ngunyan may mabikin open dyan sa 3rd District. Aramon ta kung malawos iyan tabihan na pabikin open na yan. Takon malawos yan, duro diretsyo na normal na sa tuyang palibot. Ay, ano namang tabanjeng. Pero unmarked vehicle sana, tanganing daita makuan, daita mapayog sukuan. Tanganing daita aso sa ko, dai pwede pigamit ito sa intelihensya. Pag lumaog duman bunjeng, luma siya na ito. Pero pag lumaog, mamati ang tanog budan lipot. Habo na magluwas. I-open tolos ang bikini. Oras Pilipinas, alas 9:39. Nin pagkaaga, bago ka magkuhan tatabunjing. Ini man nasaro na, ini man na. Hello? Morning. Maiba ka man? Pagkaso, mabayad ang pinalan. Mabayad ka? Oo. Latigohong ka ni nanamili. Kan kabuahan mo. Man yan eh. Iba ba? Loko-loko. Sige, bye-bye. May mama na si Manuel. Buha man naman eh.
Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actined Generics na. Ang Actined Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Si Vice Duplex Lagman sa Albay #1. Na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Lagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan. Vice Duplex Edsel Grex Lagman, sa pusong misya #1. Basta lagman, tulos pinatapang, si Vice Grex Lagman. Tataglagman, taglagman, taglagman, si Vice Grex Lagman. Sa Mayo 9, sa tuyang iboto, Vice Governor Grex Lagman, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD: Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City; Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City; kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office; Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda kita, tinda kadamay ta, mga problema sa indang rinisulba. Tinda na, aprobado ta, sertisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswagan maito. Pagkaisipon ta, trayong pang manito, laumong nindo, maray ang serbisyo. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Bye! Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo sana ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18 ang nahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes, dahil mo nang kalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political advertisement is paid for by Ako Bicol Party List. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Sa
Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Natata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber nakamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Ligaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Banwang Santo Domingo, bigyan na kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos asin may prinsipyo. May napatunayan na, iboto ta, liwat. Mayor Jun Aguas, aksyon agad. Tama higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas, manggiraray. Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang non-meat shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa non-meat shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patrabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbe, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan,
matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota, Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Isang impersonator, DJ Papa J para sa Best Cafe. Ay, si Papa J po ito at bilang isang DJ, napakadaming ginagawa at palipat-lipat ng oras kaya dapat awake ka kung sa gabi. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix ang iniinom ko. At ang Best Cafe, healthy na at murang-mura pa. Abot kayo sa presyo. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Tara na, higop na! Dito ka na sa The Best na Kape. Best Cafe 8-in-1 Herbal Complete Coffee Mix. Best Cafe. Mura na, healthy pa. Silaw Beltran, ang tawong matinabang at sa tumadudulukan. Yan sila Beltran. Sa pandemya, asin kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila Beltran, just one call away. Sila Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong madudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o pahid lang, baka bitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, makinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Kung Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, matinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawag kita ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Mag pinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ligas Benes! Padagos ng buhay ng syudad kan Legazpi. Tara! Tunay na lider na may pagkamuot as ambisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa tong syudad sa dati sana kita Geraldine Rosal sa mapadagos kang pag-uswag kang sa tong syudad lokal na turismo mapadagos ang progreso tunay na serbisyo sa tuyan niyang itatao
tao Sarabay kita gabos kay Jirosal Kauswagan ipapadagos Mabuot asing makatawo na kita Geraldine Rosal Geraldine G. Rosal para Alkalde kan Legazpi. Numero 3 sa balota. Mga Legazpeño. Sa dati sana. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Thank you so much sa Bunjing. Nagkararibok man so nagkaperatang paraan tabay dyan na barkada. Ay, sabi ni Sir Tony Reyes, ha? Yan, sabi ni Sir Tony Reyes, pwede po open bikini. Sir Tony, good morning yan sa imo sa City Mayor's Office. Kumusta kay Alkalde Noel na Rosal, ha? Yan. You good morning. Tapos pati si Sir Anding Marbilla, kan Task Force Kalinigan. Sir Pio, ano po bikini open? Day pa man po baga pighali face mask. Hehehe. Good day, sign the ghost. si Sir Andy Marbilla, ano pa kaya bikini open? Day pa man ngani ngaya pighali and face mask. So face mask, pwedeng day paghalion. Pero ang problema, sa iba ba, pwede gayon na halion. Madali sa natagari may problema. May problema na naman. Ano nangyari? Ipadeng Jimmy. Aramon ta. Gari... Isa-station di kay Padeng Jimmy. Padeng Jimmy, manong nangyari? Tangina. Yun di Putin! Oh. Di malabos? Di malabos? At anong istorya sa lambay? So, Kapitan, paninot dahil manmuya, abo, na nag-propose, inipig-proponer ini sa barangay. Oho. Dahil nga pwede. Sabi kan Kapitan. Kan Kapitan. Ano ang Kapitan, babae, lalaki? Lalaki. Dahil pwede, sabi kan Kapitan. Dahil pwede. Oho. Sudo ang konsyal. Pwede. Sabi kan konsyal, pwede. Pwede, Erkap. Sabi kan. Iyo ang nagtugot. Ha? Iyo ang nagtugot. Sudo ang konsyal. Sudo ang konsyal, they defied the order, the decision of the Kapitan. Sabi duman sa kandidato, sige na ngayon, approve na ngayon. Sige na, yung approve na yung problema kay Kapitan na kaming bala. Sabi ka kami na ngayon bala ka. Mga man. Biga po dan kadimdera rin mo sa Kapitan, di na nagasungog. Apo, amo na ngayon garo, dahil silent na sa Kapitan. Huli na. Huli na. Nakaantos sa karaman kan so aktibadong MDRRM officer. Si Sir na Ordunya. Bala ka na kateka nagnara na. Nagpadara na siya kita ngunyan dumang. Oho. Yaon duman sa barangay ngunyan so duwang tao niya. Pagdalawos ngayon, yan na bang giyaw na ko dyan. Mahiling man ako. Dahil sabot kung ano ang toyo kahit ito konfirmasyon na malalawos o talagang papapundohon. Mahiling nga ni. Takpan mo na. Ipapapundo. Bako? Ngayon boss lawos. Ama dyan nga ako. Ay, hindi ko talaga kung malawos. Pangalit ma-verify. Ito bagay manini. Sabi sa ko, iyaw na ngayon, nagpadara na akong 2 tao dumaan ngunyan. Oho. Basta nga, pag nalawos, dudumanong ko dyan na bang hiligin ko kaya. I-verify. I-report ko nga sa imo kung ano. Akunan mo na, bala ka na pa rin. Basta nasa proseso ngunyan kan negosasyones. Negosasyon, iyaw na, nakaready na sa mga bikini. Iyo daw, boya. Piling pig sa sukul na ito. O niya, nabangi. Kung malawos, ang makataram ka,
So, tinawag ko na sa imong number. Punan mo, tari dito anytime. Jimmy na salita di si Jimmy Jones. Nasa proseso ngunyan tabi. Latest yan, developing story, nasa negosasyon kung ilalabos o dae. Yan. Dae magpuknat tapig susubaybayan mi iyan tabi. Takaipuhan baga kang news is as much as possible. Yaong ka mismo sa lugar for you to be the principal witness. Kaya sumairi ba mag-signify ang sa kuyang numero 0961-759-0888. DZGV, on assignment. Yan, on assignment kita. Maduman kita talaga. Mahiling kita kan mga development 2 taon na dapat niya itong verifikaron niyan kung anuan mga pangyaringan sa kinaaban. Lingawan si Yudi Putin. Digdi kita mag-open. Ano? Gunman. Gunman no. Pati si Sirnong. Sirnong, maray na aga. Opo. Maray na sa pa. Aha. Pwede mo ako ibang? Marehistro ka sa mabalidar kan mga pangyayari. May ba akong paglingawan? Ayo, ikan magkakaisipang tulo. Ano? Anda darahon taso madara kitang bikulo an mark bakong sudi si GB News tapag kuan mahiling anduman mapapayog bako. Di so mark vehicle so vehicle mo an sarot anda darahon. Paraman mo lang ako, Sergio. Sige, salamat. Good morning dyan sa Nong's Meet-up. Buda sa dampa ni Nong. Good morning. Basta nasa proseso ngunyan kan negosasyones. Tabi. Taso, kapitan, pinagtawanin impormasyon. Kapitan, digdian dikin open. Habo, so kapitan. Day pwedean. Alert level 2. Sudo ang kagawad. Muya! Aday ngaya! Kami ngaya muya! Ay, ang balag kapitan. Hello, good morning. Good morning, Sir Pio. Opo. Sarap man ako sa taga-Iran yung tali mo. Aha. Ano daw kung pwede magkita makaiba dyan? Itaramos ako ang address mo. Kung saan kahahapiton. Takitan matistigos i-report na sa Interagency Task Force. Okay. Pero papatapuson ta. Ayyo. Takay po ang bilog ang istorya. Ay, siyempre. Ano man ang sa imong itataram na alibay ki commander mo? Huwag kita. Maisipas. Sa mga taga-subaybay sa inyo. Salamat din maray. Mabuhay ka mo. Salamat. Okay. Ano daon pag-iisip mo niya na bunjing na mga alibay? Ade, kan mga tagaduman sa lugar na ito. Ay isip na alibay kay misis niya. May garing si pa din nag-apod. May tuwal-tuwal lamang ngaya. Tuwal-tuwal. Barita di si GB may bikini open dig di sa tao. Ay, nakatabi. So yan na. Pero karaw bagaman agad bunjing. Kung matugutan sigurado new normal. Old normal kita. Old normal ang resulta ta. Hello, good morning. Good morning. Yes. Magtorol tabi. At tadi yung ganit pag-iisip ko, kamahalan na. Kamahalan na baga. Kaloko na baga bikino pinaan. Kamahalan na baga bunjing. Sus Maria Yusip manaday kamukaan. Sa totoo lang. Ay naka. Di sige. Ma-commercial kita taday kita nakakabuhi sa istorya. Dakol kitang mga istorya. Kundi ubuson mo na bunjing sundo alas 10. Taigwa nang nagtuktok sa satuyang konsensya. Magturol-tol, ha? Oy, magturol-tol ka mo. Rasa pa man na. Hello. Hello, Sir Pio. Good morning. Good morning. Saan na bikini open? Pinundo ko na sa pigluluto ko tangatubod. Magturol-tol, kamahalan ngunyan.
Kain? Magturol-tol tabi, day kan mga bikino pinaan. Maluya ang signal ko, maluya. Hindi ko na ako matay. Patulungan lang sa radyo, para ang radyo pa ko sigong ko. Sige, salamat. Gano'n na kita pigbubuyan ka mga parantabay. Tapos Mariusip mo na. Turol-turol ka mo ta. Isus ko. Oras ngunyan kan pagburabakli tabi hang. Igaw maning nag-apod. Sarong inhinyero. Good morning, engineer. Good morning, sir. Hindi nga na yan. Sumok. Nakasabit lugo na ako kay tricycle. Ipablatter sa tricycle, tas sinabitan ka. Ha? Ipablatter mo sa tricycle, tas sinabitan ka. Kaya nga, talaking kigil ko kaya dyan ang taramon mong bikino ko. Good morning, good morning. Salamat. So, bigo tang driver. Nagmamaniho kan bihikulo niya. Nagaparadagog kan report ni Jimmy. Nakasabit ki tricycle. Mariusip na. Pangyari ni, sabi ni Sir Tony Reyes, ay, ang OIC ngunyan, sabi ni Sir Tony na Reyes, please send Jimmy as your advance party. Iyo tabi, Pading Jimmy, sabi ni Sir Tony, ani pa pa-advance party. May bago kita tatabunjing. Tama suna ako akong impormasyon ka nakaliis na banggi. So amigo kong si Bugard, aliun niya ang piyo. Sabi ko, kanakagig chiwada sa pag-proclamation rally. Di na sa, stop yo. So amigo mo ngayang si Bugard, haliun an. Tagaring niya o niya, ha? Ako amigo ko an, si Bugard. Dahil nga, haliun nga, taon ni pa nga. Mura ginibunding na bago tagikipahi, ade. Automatic na naman ang scrambler pag mga dapat na day madangugkan publiko. Mina-activate mo dyan, ade. So scrambler. At nga, anong sabi ko di, nagmamaniyo ka na auto so inyinyero kong amigo man. Nan nga randante. Yapiyo, ano niya ko, sumakay ka digdi, tamadumang sa sarong lugar. Basta dante ang ngaran kan amigo ko. Diyo. So, amigo mo ngayang chip, haliun ang. Nya ko si say na chip. Si Bugard niya. Ha? Nata niya ko. Paano nga yaon niya? Dahil nakakalusot mo. Nata ito nakakalusot bunjing. O di niya ako. Hirak ba? O. Kan su proclamation rally bunjing. Di niya ko. Paano? O ngunyan. May bago na kitang inkargado. Bako. Yan. Si Teniente Coronel Dexter Bersola. Yan. Welcome tabi sir sa Legazpi. Teniente Coronel Dexter Bersola. Yeah. Salamat Sir Tony Reyes sa impormasyon. Ay na daw si Chief na Bugard. Ngaba mo kasi magtanong eh. Sabi ko, nangyari nga fiyo sa iding-ing mo sa mo. Ay, hindi. Bunjing. Taon-taon di akong istorya sa Indo, ha. Tamang-tama na istoryan nan manungod sa pulis. Ano? Igo kita nin ipapaabot sa higher command diyan sa Campo Ola o buda sa provincial command. This is something else na dapat niya tong maintindihan, buda. Ini po may kinaaraman sa election. This is of no joking matter, tabi, ha. This pertains to peace and order digdi po sa satuya na sana day mabot sa punto na magdurugo ang kita digdi tabi, ha. Day kita mag-subscribe sa araw ka na sistema, no. Sige, taon-taon po yan. Pakalis kan mga i-open ni Bunjing Tanay. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick up shops at groceries. Food Panda,
Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi, Food Panda is here. Enjoy the best deals. Download the app and order now. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, makinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, matinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado. Pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites. W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital. Asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan, kan Card Bank. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayan. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Knock knock! Who's there? Ako, Maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer Bomber. Enjoy tag-init, may
minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock, knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabangho! Mabangho! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Padagos ang pagiramdom kan Department of Health o DOH sa publiko na mag-ingat sa pagduman sa mananlain na resort para mag-swimming. Sa tao ini kan toros na regulasyon kontra COVID-19 kaya dakol na pamilya asin barkadahan ang nagruruso sa mga pool, beach resort asin maging sa mga salog asin danaw para magkarigos. Kaibahan sa mga patanid kan DOH ang paglikay na magkarigos nin solo asin kapag madiklum na kuno arin mas difícil mahiling ang sarong tawong nalulunod. Asin dahil daiman maiwasan ang pag-irinuman nin alak, pipalikay kan DOH ang paglaog kan mga buyong o mga nakainom na nagresulta o magresulta sa disgrasyaan maugmang lakaw. Sa datos kan DOH, edad saro sa good 4 anyos ang pigkukonsiderar na mas nasa peligrosong malunod maski sa dagos igwanin mga bagong mundag na umboy sa good 14 taon ang nangingenot sa mga nairhistrong biktima kan pagkalunod. Abiso kan DOH sa mga magurang na day paghalion an atensyon sa mga aki na kaibahan sa mga resort mantang pigpapagaramdom an publiko na tulos darahon sa pinakaharaning ospital an si Isay man nalunod maski pa nakarecover na matapos matauwanin pangenot na bulong. Initanganing masiguro na ligtas asin wara nang magiging problema an mga ini sa epekto nin pagkalunod. Yan ang pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Downy, magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home Seat App.
United Home CTAB. Abot ka yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home CTAB. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals. Ang generic name ng Revicon Forte. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso kan mga istorya, hali dyan sa luwas. Si Ans nasa linya. Good morning man, Ans. Go ahead na tabi. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta bilang parte ka na pagsilbi o pagtapang na magsilbi sa komunidad. Nagkondusir ng community service asin pagtapang sa paglinig mo niyan na Philippine Navy, Naval Forces of Southern Luzon sa pangingenot ni Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta. Katuwang na nagkapit ng mga membros kan US Navy asin may kan SM City Legazpi sa Albay Central School. Sa pagkikipag-oron kan DCGB News kay PR Head, Ma'am Claire Hariri kan SM City Legazpi sendang sinabi na parte ini kan sa indang pagtaon in tabang sa nasambitan ng eskwelahan sa pamamayuman ni School Principal Menisa Carretero na kanina maihandaan eskwelahan mismo sa papaadang-adang man na pagkondusir ng face-to-face classes sa nasambitan ng eskwelahan.
Sinabi ni Hariri na garuman sa brigada eskwela at estilo kag giliwo nindang community service alagad na og maini na sa simpleng paagi na tabangan nindang eskwelahan na physicalmente maipreparar ini para sa face-to-face classes. Nagtaong asigurasyon si Hariri asinman ang Philippine Navy, Naval Forces of Southern Luzon na in kaso man daw may mga eskwelahan parigdi sa syudad ken Legazpi na mga ipuhan ninsiring natabang bukas ang sindang opisina para magtaon nin serbisyo sa komunidad. Yun, di pwede na matauan pa ning serbisyo ninda with the ining SM City, Budaan Philippine Navy. Yes. Oho. Saan nga di sindagunyan sa Albay Central School? Yes po. Sa may Capitol Ade. Roger to that, Sir Pio. O sa likod sa naan kan boarding house ko, ano daw kung pwedeng makabantisin ng date, makross sa naduman? Sabi ni Ma'am Claire, magilingan na sa dito sa kapihan. Si Clara, tarami daw na i-diretso duman sa kwarto ko palinigan. Karaniwan sir, kataning sa nakan Albay Central, taraminaan si Clara. Sabay sa nandiit. Klinigan niya sa kwarto ko. Sige, congratulations sa ako, congratulations and thank you sa SM City Legazpi Buda sa Philippine Navy. Yan, sige. Roger, dami sa Pio, ang informasyon na liman sa Albay Central School with Boy, Ans Galero, DCG. Salamatan sa istorya and good morning dyan kay Madam Claire Harire dyan sa SM City Legazpi. Salamat sa padagos na community service na ipigatauman kan sa indong establishmento din negosyo kan sa indong kumpanya ang SM City. Si Padingal, yun pighalat ko ta gusto kong makakapi man lamang si Padingal. Tapadabaong ko ni Padingal. Iyan sana. Magtaram ka lamang. Asin ang sakuyang kabayo madalagan. Oh, tapos sa 30 na bagamas. Akapin na magdataon. Sige. Yes, sorry sa informasyon, Advance an Albay. Kung mga programang agrikultura ang pag-uurunan. Yan ang rason kung nata kadakol ng mga paraoma ang nagkatarabangan na nagpakaukod nin bagong teknolohiya sa pagkatanom, sa paginin mga patraining, asin paggamit ng mga pasilidades base sa sendang nagkaurokodan sa mga pinagigiribo dyan sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan kan Kawalig. Ang informasyon susog sa mga informasyon nagluwas hali sa opisina kan Provincial Agriculture's Office asin man kan gobernador ang Albay Farmers Bounty Village ipinagibo ini kan gobyerno provincial para lalong ma-motivate lalo ang mga paraoma na mag-involve sa pag-uuma bako sana sa mga may edad na kundi lalo na sa mga aki-aki pa para pag-abot kan aldaw maging mantinido ang mga produktong agrikultural digdi sa probinsya asin na makasalbar kita sa kagutuman. Haloy ng panahon ini na ipig promoter kana gobyerno provincial sa Panginoon ng Gobernador Bitsara kung kaya iyaon dyan ang mga pasilidades sigipahe sa Albay Farmers Bounty Village para sa pag-improve kan produksyon in agrikultura digdi sa Albay. Sa kunyan, pangapunan na kong probinsya na duman sa mga interesadong paraoma, pwede sinda mag-konsulta dyan, tangani na direktang makabot sa inda kung ano pa man ang mga benepisyo gusto ninda magkakuha asin na matabangan sinda sa pag-promoter kan agrikultura kung saan ang agrikultura saroyan sa prioridad kan gobyerno provincial. Yan pa pa niya informasyon digdi sa luwas, Alar Mario, DCGB. Thank you so much Compadre Al sa mga dagdag na istorya hali dyan sa palibot. Mientras tanto si Luens Nabarse naman nasa linya. Luens, good morning, please go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa kabusta mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, recovery as in business resiliency and pigkukurahaw ngunyan kan Albay Business Club sa mga magiging leader na bagong maturukaw pagkatapos kang eleksyon na dapat daw tawanin prioridad. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Attorney Fiona May Bobis ang pamayo ka na sambitan ng grupo
na inian sa indang pangapudan sa magiging lideres kan man lain-lain na lokal na gobyerno ngani na maging marhay ang dalagan kan komersyo sa mas lalong madaling panahon. Sigun sa iya, magibusin na din pag-urulay para dangugon ang plataforma sa aga sa Albay District ang mga kandidato arog dara Governor Al Francis Bichara asin Mayor Noel Rosal tangani nang mailing ninda kung ano ang pwedeng maitabang kan mga ini sa lado kan mga negosyante. Dagdag pa ni Bobis na talagang naapektaran na marhay ang sa indang sektor asin ang agrangay ninda kung paano mapupukusan sa liwat asin maibalik ang dating komersyo dahil sa epekto na darakang krisis kan pandemya asin kung paano mapapasil ang pagbayad sa buwis na kung sa iyo man nga pinag-aagrayan ni Tabi Sir Pio kung paano man daw mabababaat ini pag-abot kan mga aldaw. Si Bobis, padagos man daw siya sa pakikipag-ulay sa mga manlain-lain man na mga kandidato sa nasyonal, arog kan mga senador na nagbibirisita digdi sa Bicol Region, tangani nang ipaabot ang agrangay kan mga sektor kan negosyante na dapat tabangan sinda na makahuro hawas ngunyan sa krisis darakan COVID-19. Roger. Royal Tabi Sir Pio, ang mga dagdag na istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat Luwen sa istorya halid dyan sa luwas. Thank you so much. Bago kita magtipwasan mo niya na pagkaaga sa programa, ilog ko ini and sa aga bultadahan ta. May nangyaring ambush dyan sa 3rd District. Dyan sa sitio Manggugunaw, Kanlibon, Pantaw, Libon. 2 kilometros bago mabot sa Pantaw, Kanlibon. Sitio Manggugunaw. Ang biktima si Willie Garachico. Ang pangyayari mga alas 2 nin hapon, poko mas menos, kanakaaging aldaw Marso 29. Kay riba sa duwang pamilya nakasakay sila sa bihikulo, ining pula na o kaya parang brown na bihikulo, Toyota Rush or Innova, gari arugaan. Ano ba to? Yan, basta nakalunad sa bihikulong Toyota. Mga more or less alas 2 diyan sa sitio Manggugunaw. 2 kilometros ang bago mabot sa Libon, sa Pantaw, hali sa Libon. Alanganin na lugar yan pakurbada, buda, may ampas sa gilid. Biglang may buminutwa na sarong armado, nakabonet, naglataw duma sa maawot, dinurubungbong inambos so bihikulong ito. Ngunyan, tulong bala ang tuminama duman sa lawas kan biktima si Willie Garachico. Ito ang driver. Bata may kairibang pamilya, duwang sadit na aki, apo. So driver ang tinamaan. 8 bala man ang tuminama duman sa bihikulo. So yan po, kasuhapon niya na, mga bandang alas 2 ng pagkapon, inda kung ano na ang development kay ni, mapaverify ta kay Pading Jimmy, mga dyan, taod-taod ha. Ang nakuha niya tong istorya is, nakasunod ini sa bihikulo, pero bako man sinang kairiba, nakasunod ini sa bihikulo, napiglunadan maning sarong kandidato ata buda sarong opisyal del barangay dyan sa Libon, Pantaw, sa Libon. Pero sinda ba kung man nakasabay duman, kung man hindi kagrupo ito, nakasunod lang sila sa likod na porsyon, tibaad kun antuyo sunainot na grupo na igwa dumaning opisyal del barangay buda kandidato sa nainot na grupo ito ng bihikulo, tiba dito ang tuyo. Anadali ining suna sa likod na bihikulo. So pigmamaneho kan biktima na si Willie Garachico, kay riba sa pamilya, buda sa duwang sadit na aki na apo, 8 ang tuminama sa lawas kan auto, 3 hanggang 4 ang tuminama sa lawas kan biktima. Ang sabi buhay, salamat taboy na idalagan pa sa ospital. Now, ang saro din nga po, ipaabot tayo po sa provincial command, buda dyan sa regional command. Ganban bagang ngunyan. What happened? Ta sa tahaw ka ining election period, igwa ning araw ka ining nangyayari. Kung sa mga retrato sa to, kan bihikulo, na may mga tama ning bala,
gun ban ngunyan. Yet there's loose firearm na nagamit sa krimen. Diba? Dahil pa magkanining nagbuto at tabi, Angel, wala pa. O, sa Pantaw Libon ini, ikadua nga po, is this election-related violence? Tatibaad kung itong lone gunman na ito, tibaad ang tuyo, sunainot na mga bihikulo na iyaon da duman nakalunad, may barangay opisyal, buday igong kandidato. Baad na parahan ining nao dyan, nagkasarabay, na tibaad yaon duman so, nag-isip gawin so gunman, tibaad yaon so target niya. Well, anyway, gabos pa po tabi, malabog. Basta what is clear is that nalusutan sa gobyerno. Tama lang mo, igwaning araw kini nangyaring ambus, may badil sa tao kan paghigpit kan gobyerno, gun ban. What happened sa satuyang security? Nagkaigwa po ni breach. At may mga impormasyon pa kitang nagong tatabunjing na itiglalaog na sa tawya na impormasyon. Dahil pa kita kainining independenteng verifikasyon, ipapaabot tayo ni sa provincial buda sa regional command. Please check into the matter na igwa na daan ni nagkuang mga igwa na ning nagpamasbate, hali digdi sa tuo sa Albay, nagkuanin mga tawo sa masbate. Na dahil masabutan kung ano itong mga tawong ito, mga kalalakihan, na sabi may safe house dadig di sa Legazpi, buda dyan sa may somewhere sa 3rd District. May mga pinag-ingin sa tuyang mga pangaran na kung saan na pinagsasabi na konektado ito sa sarong partido political o kandidato or what, pero dahil pa man kita kayan nag-attest sa katotohanan. Kaya nga ni pinagpapabiripikar tatabi because this is something else. Na kung arugaan, naigwa na ni nag-importar, kung totoo ini, naigwa na ni nagkuang tao na nagpasiring sa masbate, nagkuha na dumanin mga tao, pasiring digdi sa Albay, ano po ang katuyuhang kaan? Are they armed? Sana po, dahil umabot sa punto na makaaro kita sa ibang lugar na ang pag-eleksyon, igwanan nin mga kanya-kanyang sadiring puwersas armadas ang mga partido buda kandidatos. Sana po mamantin nito sa nanin status ko maski mainit ang laban baga dahil kita mag-arog sa ibang lugar na pag-eleksyon natural na ang nangyayaring baradilan. Sana po paki-check sa aga bubiltadahan tayo ni tawag tang prioridad sa aga ini na pangyari nga dyan sa Pantaw Libon buda ining impormasyon na napaabot sa satuya na sabi igwa na nagpasiring daduman hali digdi sa Albay, nagpasiring sa Masbate, nagkuanin mga grupo na dai masabutan kung armado o bako. Sige na nga ni good ang ralakaw-lakaw, may safe house daw digdi sa Legazpi buda dyan sa 3rd District tabi ano ba tabi yan sa aga bultadahan tayan sa pangarap po kang bilog na pwersa. Salamat kan sa ito pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas